Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр аадырыстаах көмө үлэтэ салҕанар. Бүгүҥҥү күн сэллик ыарыыны хаптатыыга туһуланар. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа «Сандал саас» бырайыага быйыл Мииринэй, Ленскэй оройуоннарыгар үлэлиир. Ааспыт күн Өлүөхүмэ улууһугар Өлүөнэ очуостарыттан чугас сир хамсааһына бэлиэтэннэ. Геофизическэй сулууспа иһитиннэрбитинэн магнитудата үс баалга тэҥнэспит. Маны кыра хамсааһыҥҥа киирсэр диэн быһаардылар итиэннэ Сиинэ үрэххэ бу көстүү сэдэх буолбатаҕын бэлиэтээтилэр. Республика үрдүнэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр аадырыстаах көмө үлэтэ салҕанар. Тустаах үлэ биир сүрүн хайысхата социальнай реабилитация буолар. Ол курдук байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна чугас дьоно кэлим өйөбүлү Дьокуускай уонна Нерюнгри итиэннэ Өлүөхүмэ уонна Ньурба реабилитациялыыр кииннэригэр ылыахтарын сөп. Маны тэҥэ доруобуйаны чөлүгэр түһэрии, социализация уонна ресоциализация программатын Амма, Өлөөн, Орто Халыма улуустарыгар нэһилиэнньэ көмүскэлин кииннэрин баазатыгар ааһыахха сөп. Анал программаҕа байыастары уонна аймахтарын өйүүр бары өрүттээх үлэ киирэр. Күн бүгүн 177 дьиэ кэргэн бэйэтин олорор дьиэтин гаастыыр кыахтанна. 610 төрөппүт санаторнай-курортнай эмтэниини аастылар. 451 бааһырбыт байыас дьиэ кэргэннэрин чилиэннэрэ эмтэнэр сиригэр барар-кэлэр кыаҕы ыллылар. Өрөспүүбүлүкэ медицинскэй уонна социальнай тэрилтэлэригэр 1122 байыас уонна 1949 кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэннэрэ медицинскэй уонна социальнай реабилитацияны аастылар. Кыайыы туһугар сомоҕо күүһүнэн итинник санаанан Орто Халыма улууһун ветераннара байыастарга таҥас тиктилэр. Үтүө хамсааһын улуустааҕы спартакиада иһинэн ыытылынна. Екатерина Аммосова салгыыр. Спорт саалаҕа иистэнэр массыына тыаһа тохтообокко тытыгырыыр. Орто Халыма аҕам саастаахтара байыастарга хас да суол таҥаһы тигэллэр. Ис сүрэхтэн көмө күрэхтэһии бэрээдэгинэн баран, Орто Халыма нэһилиэктэриттэн уонна куоратыттан хамаанданан куоталастылар. Иис хамаандатыгар көмөлөһөбүн, бэйэм иистэннибит, уктастыктым, командабыт үчүгэй, барытыгар бары кыттан иһэллэр. Ийэлэр, эбээлэр миэтэринэн таҥастарын, иистэнэр массыыналарын иннитигэр сабыгар тиийэ илдьэ кэлбиттэр. Таҥас киэбин уран тарбахтарынан мээрэйдээн кырыйбыттар. Ону төһө да бириэмэ ааҕылла турбутун үрдүнэн, хайдыбат, көтүллүбэт гынан хас да сиигинэн сүүртүлэр. Холобура бу уктаспытын бу маннык байды диэн суруйдубут. Маннык. Бу камуфляжный таһа Иһэ ватин уонна бу фланеллах. Үтүлүкпүт эмиэ оннук. Бу байды диэн суруктаах. Эмиэ оннук же камуфляжнай ватин уонна бу фланель уонна бу запаскаҕа диэн верхонкалаатыбыт. Байыаннай формалары тигии улуустааҕы спартакиада биир эппиэттээх түһүмэҕэ буолла. Өлөөкө Күөл нэһилиэгиттэн 81 саастаах ытык киһи уопсай дьыаланы өйөөтө, күрэхтэстэ, байыастарга таҥас да тиктэ. Урут спорт көрүҥэр туохха хаамыска хабылык кыттар этим, сүүрүүгэ, ытыыга, саннан ытыыга кыттар этим. Бу иис уонна бу культурное мероприятие бу ыйылара тэрилиннэ. Урут буолан Спартакиадаҕа ити атын көрүҥ көрүллүбэт этэ, только спорт эрэ көрүллэр этэ. Орто Халыма ветераннара Ийэ дойдуну туруулаһааччыларга көмөлөспүттэригэр улуус дьаһалтатыттан махтаннылар. Ытык дьон кыайыы иллээх олох туһугар кыһаллаллар, үлэлэринэн холобур буолаллар. Екатерина Мосова, Александра Хабычарова, Дьокуускай. Бүгүҥҥү күн сэллик ыарыыны хаптатыыга туһуламмыт. Быйыл бу күнү эмчиттэр сэллиги төрдүттэн эмтиэххэ сөп диэн ис хоһоонноон нэһилиэнньэни сырдаталлар. Өскөтүн харыстамматахха, түбүркүлүөс киһиэхэ сыстан мөлтөтөр, олоҕун кылгатар. Сыл ахсын аан дойдуга 3400-тэн тахса киһи суорума суолланар, 30 тыһыынчаттан тахса киһи сэлликкэ хаптарар. Оттон республикатааҕы фтизиатрия киинигэр 105 киһи сытан эмтэнэр. Ону тэҥэ 300 чэкэ киһи учуокка турар. Балыыһаҕа сэллиги эмтээһиҥҥэ араас аныгы технологияны туһаналлар. Ол иһигэр быһа сибээһинэн улуус быраастарын кытта ситимнэһэн сүбэлииллэр, диагноһы чопчу чуолкай туруорарга көмөлөһөллөр. Пациеҥҥа диагноз туруорар бириэмэ кылгаата. Холобура, урут ыйы ыйынан сылдьар буоллахтарын билигин биир нэдиэлэнэн уже туга диагноһа биллэр. Арктика улуустарын ыллахха, бу хүрбэкки сылга диэри кинилэр холбомокко олорбуттара. Интернет бытаан буолан, оттон быйыл сыл бүтүөр диэри 12 оройуон барыта холбонуо дии саныыбыт. Горнай улууһугар поэзия аан дойдутааҕы күнүн көрсө эдэр поэт Мария Андреева Россия суруйааччыларын союһун чилиэнигэр киирбит үөрүүтүн үллэстэр дьоро тэрээһинэ буолла. Мария Андреева Одуну нэһилиэгиттэн төрүттээх. Билигин төрөөбүт Одунутугар педагог библиотекарынан үлэлиир. Саха народнай поэта Наталья Харлампьева киири тылы эттэ уонна эдэр суруйааччыга үтүө баҕа санаатын анаата. Мин бу сүүрбэ сыл тухары эдэр суруйааччылары кытта үлэлэһэн, кинилэри иитиһэн, көмөлөһөн, өйөһөн таһаара сатаабыт киһи быһыытынан этэр буоллахпына, түмсүү, эдэрдэр түмсүүлэрэ баар буолуон наада, олору кытта бадьыыстаһыахха наада, ырытыахха наада уонна киһи кэмигэр тахсыахтаах. Кэмигэр тахсыбата бириэмэтин ааран кэбистэ даҕаны, кини атыҥҥа аралдьыйан, атын хаалга тирээн, туора хааман хаалар. Горнай улууһун Дьүрүскэн эдэр ыччат литературнай түмсүүтүн чилиэнэ. 2018 сылга эдэр суруйааччылар 21 республикатааҕы сүбэ мунньахтарын поэзия секцията кыайыылааҕа. Одону кыымнара литературнай куруһуок салайааччыта. Бу кыракый улуус таһымнаах Дьүрүскэн түмсүүбүтүн холобура биир бастын көрдөрүүтэ буолар диэн ааттыахпытын сөп. Тоҕо диэтэххэ, хака киһитигэр литература диэн Россияҕа даҕаны литература диэн в России поэт больше, чем поэт буолла. Диэн мээнэ эппэтэхтэрэ буолуо. Онон холобура Машабыт холобура иһитиитэ эмиэ олус улахан суолталаах буолар. Мария Андреева айар үлэннэн оҕо сааһыттан дьарыктанар. Хоһоонноро Үлэ күһэ хаһыакка, Күрүлгэн альманаахха уонна Чолбон сурунаал Саҥа хардыы рубрикатыгар бэчээттэммиттэрэ. Хас да хоһооно номнуо ырыа буолан, киэн эйгэҕэ ылланна. Ол курдук булан хас биирдии суруйааччыга кини хоһооно ырыа буолан ылланара. Ол киниэхэ олус долгутуулаах уонна үөрүүлээх түгэн буолар. Мин билиҥҥи туругунан уонча хоһооммор ырыа айыллан ыллана сылдьар сөп. Онтон үгүс хоһооннорбор мелодияны Саха сирин мелодиһа Николай Андросов айбыта сөп. Ол курдук былырыын аан дойдутааҕы Азия оонньуулара буолан ааспыттара дии. Ол онно ырыа гимны айан Николай Андросов уонна Сергей Прочев нуччалыы тылын суруйаннар киэҥ эйгэҕэ таһаарбыппыт. Сырдык күҥҥэ үтүө тыл мааныта этилиннэ, баҕа санаа үтүмэ түстэннэ. Кэрэ эйгэҕэ эдэр поэт ыллыктаах хоһоонноро өссө да айылла турдуннар. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Үөһээ Бүлүү улууһугар ааспыт өрөбүллэргэ үгэскэ кубулуйбут аҕа уолунаан диэн күрэх ыытылынна. Манна хас да нэһилиэктэн аҕыс ыал кыттыыны ылла. Сиһилии кэлэр сюжекка. Аҕа уолунаан күрэх сэттэ түһүмэхтэн турар. Бэрэбинэ суоруута, ону эрбээн, хайытан, саһаан туруоруу, ойбон алларыыта, остуолбаҕа ыттыы, чэй өрөөһүн уонна туут хайыһарынан биатлон. Быйыл 14 саастаах оҕолорбут элбэхтэр, онон инникилээх эбиппит, инникигэ даҕаны уже бэлэмнэнээрилэр 14 саастаах уолаттар кэлэн кытыннылар. 16-лаах, 17-лээх биир-икки уол бар. Хас биирдии аҕа уол оҕотугар эр киһи холобурун көрдөрөн иитэр-такайар, барытын сатыырга үөрэтэр. Айсен уонна Арсен Петровтар Дүллүкү нэһилиэгин көхтөөх, чаҕылхай эр бэрдэрэ. Эбии быһыдьабын. Хытылаабыппыт уонна бу маннык үрдэтэн биэрбиппит. Маннык буола бэбэ анньыһарга өҕүллэҥнээбэт. Бэбэ көмөлөсүһэргэ үчүгэй туһалый диэм. Өҕүллэҥнээбэтин диэ. Бу быйыл уһэттэтэ отто эһи э быйыл уон биирин бүтэрэ. Өссө тохсус кылааска үөрэнэ ортуолаахпын туга чиэ эйдиэ. Тыаллаах эбит, онтон ыытарга иһин, конечно, туох эбит тыалы түпсэххэ наада. Биирдэ үчүгэй буолар эбит, саат эмиэ да үчүгэй эбит, манакаасы. Ну, бу быстаалбыт удобно булаабыт, дьаха. Кэлэниэ. Ну ничего, зато еще кэлибит уолу чева кыттыбыппыт барата. Ой. Оны бу бааны тахсыдыга эми соҕойдум тахсымы мин тахсым охти ханаатылар ону хата тагастым эбит еще багынан онтон астыным Кыйылаах тахсыбыт хамаанда Петровтар өрөспүүбүлүкэтээҕи аҕа күрэҕэр улуус аатыттан кытта барыахтара. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Билигин суолга-иискэ халтараан туран ГИБДД үлэһиттэрэ хонтуруол үлэтин күүһүрдэллэр. Холобур, Бүлүү улууһугар бу күннэргэ уопсайа 9 суол быһылаана тахсыбыт. Сэрэтии үлэтигэр Диана Алексеева сырытта. Страховка повтор диэн бар билэҕит да. Иккистээн түбэһэр буоллахытына повторное нарушение бар. Бэһэҕэс тикки страптан мукудай. Статья 2.9 устное замечание беребин. Страховкатын оҥостун көннүстүн биир сукка иһигэр дьигинэ хайыахта. Бу курдук суоппар быраабын страховкатын көрдөрөр. Бүлүү улууһугар суолга сэрэхтээх буолуу сулууспа үлэһиттэрэ сэрэтии үлэтин сыл эргиччи ыыталлар. Араас аахсыйалары, беседалары күннэтэ олохтоохторго туһаайаллар. Онтон төһө да быраабыланы тутустар, халлаан уларыйар кэмиттэн араас моһоллор тахсыахтарын сөп. Ааспыт сыл түмүгүнэн уопсайа Бүлүү улууһугар 9 суол саахала буолбут, онно 19 киһи эчэйиини ылбыт, 6 киһи суорума суолламмыт. Утомленность бар буолар суоппардарга ыраах баайы суолтан айнаан кэлэллэр уонна бэйэлэрин кыахтарын учитывайдабаккалар ханнара ким эрэ кырдык арадьыйан сөп ол арадьыйыттан буолар либо кырдык нуктаан ылааһынтан каникул буолаары турарын сибээстээн төрөппүттэргэ иһэритиэхпин баарамын оҕолоргут билигин каникулга баран бараннар суолга тахханнар хааматылыахтара ханнара барыахтара кэлиэхтэрэ төрөппүттэр оҕолоргут эрэ бэһээт хэрэтин суолу туоруургутугар пешеходный переходунан. Иниспиэктэрдэр аҥардас суоппарга эрэ буолбакка, сатыы сылдьар дьоҥҥо улахан болҕомтону уураллар. Манна анал суолу туоруур сирдэр баалларын үрдүнэн суол саахала син биир баар, итиэннэ көҥүлэ суох сиринэн оҕо суолу туораан эчэйии ылбыта бэлиэтэнэр. Бу сыл тохсунньу ыйыттан суол быраабылатыгар саҥа сокуоннар киирдилэр. С 1 января хаҥа сүрбэбиэс сылтан ыстыраап уларыйда. Урут бөһөн бырыһыан буолбут буоллаҕына билигин 105 бырыһыан скидкаланар. Хэп. Холобура, страховка өттүнэн эттэххинэ, страховкаҕа урут 5 мээххэ страптаналлар, онтон оннук же бара турар. Билигин уже повтор диэн баар буолар. Хэп. Аҕыс мээххэ страптаналлар, онтон үс тыһыынча буолар, онтон 5 тыһыынча буолар страховкалар оһо дьоннор. Ремень безопасности эмиэ урут тыһыынча билигин уже полтора тыһыынча буолан турар. Тустаах үлэһиттэр, суоппардар сыыдам сырыынан сылдьыбаттарын, бэйэ-бэйэлэрин уонна сатыы сылдьар дьону убаастыылларыгар ыҥыраллар. Киэһэ хараҥаҕа уоту тэйитэр элеменнэри иилинэргэ, жилеттары кэтэргэ сүбэлииллэр. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Күнүскү сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.